Martius Sembiring, 30 tahun, nasalelengon martiga-tiga sira di Balige, Kabupaten Toba, marujungolu ala di pusat tolu halak dongan sapar minuman di Sakarni Huta, Kecamatan Balige, di hari Selasa tanggal 10 bulan tolu nasalpu. Natolui maririsial PAT marumur Mei 28 tahun, JH 25 tahun, dohot PS 34 tahun. Marhite hatorangan ni polisi na di hari Rabu tanggal 10 bulan tolu nasalpu di hari Selasa borngin Roma si Martius madapoton akadongan na tusada jabu na adong di Sakarni Huta jalala sorak minum tuak do halaki di jabu. Dung sadia leleng di ida akadongan naum manung ngalamu tenggen si Martius jala dipanggidoma asa mulak ibana. Aledang sadia leleng rodo muse ibana los dibuat do parang mengondam akadongan nai. Disima di pusana tolui ibana saha tuna marujungolu. Dung marujungolu sangado ditaruh hodongan nai ibana rumah sakit HKBP Balige jala di dokoman nahona mara si Martius di dalan. Dung di rumah sakit dibarita hodok termana masa itu polisi. Dung saat polisi tu rumah sakit di ida polisi ma dang suman mate alani mara si Martius alamar salau do pardo pahonna. Siani madiluli polisi halak nama naruhon ibana tu rumah sakit jala disuku polisi matu halaki di dalam dia si Martius Honamara. Dan saat ini ketiga yang diduga pelaku sudah kita amankan di Mapolsek. Hasil penyelidikan kita awalnya ya di mana korban bersama-sama dengan yang diduga pelaku sama-sama minum tua. Jadi karena sudah memang keadaan pengaruh minuman tua ini, ya itulah awal mulanya kejadian. Cekcok itu tidak ada di tempat kejadian, tidak ada cekcok, cuma terhadap korban ini disuruh pulang. Kami dengar informasinya Pak bahwa korban juga sempat membawa benda tajam gitu Pak sesudah disuruh pulang itu Pak. Itu keterangan dari yang diduga pelaku, tapi untuk kita dalamilah apa motifnya sebenarnya kejadian ini. Masih dalam penyelidikan Pak? Masih dalam penyelidikan. Ala soboy di patorang natolui laos di Papua mana masa sasitong na dipusa halaki si Martius ala diodam nasida dohot parang. Nuaeng nunga dihurung natolui di Polsek Balige jala tarancam do halaki di hurungan 7 tahun leleng na. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV, Mabari Tahun.